Yeah, I still remain Prophet Nwa High Priest. If this your first time coming across my video, like, follow, and share. This is what I have been telling you people. You being a woman, before you begin to do anything with a married man, try to know the kind of woman that the man got married to, or the kind of woman you are dealing with the husband. You can see on this video, this is a video of a woman who went to see another woman's husband. And all this while, the wife has been discovering that this particular woman has been coming to visit the husband. So on this special day, this is happening today, live in Lagos State. And this woman bargained that she will surely see the end of the story. Are you getting me now? This woman don come, go jolly with this woman's husband. After jolly, the man carry money give am. As that woman enter motor, the other woman come track am immediately. As the motor wan move, now the woman rush am immediately, drag. As she wan drag her come down, the thing no gree. So people were like protecting her. She handed that bag where she put that money where her husband give to that woman, where her husband give to the side chick. Draw the bag immediately, carry am the waka. Before people were pursuing her, trying to know what was the case, let them settle it. So you being as a woman, I don tell una, if you want cheat, sorry, if you want do something with a man, try know the kind of woman wey she marry. If you can be able to, you know now, overthrow the woman. No go put your hair for woman wey strong pass you. And if assuming say this woman no dey inside motor, wetin this woman for do am? Check the woman now. If I tell you say I like women wey dey do like men, una no go know my reason. Women wey dey do like men, all this kpako. If you go one man marry better kpako woman wey dey do like man, wey be say if person tell you, "Hey, young man," the woman go just rush out. Yeah, she na my husband you dey follow talk like that. She ma fọ orí ẹ ma blow ni ẹ. Ah, wo ma wo skin. You get it? But power you now. Come on, no why also. You get it now? Even the person wey wan challenge you sef go say, "Ah, like which kind were wife wey be this one?" The person go just clear because your wife. If you want anybody want, I'm free that man. A wife dey get score score for head. Yeah, you go, you get those kind of vibes. Dey sweet man. No be all this one wey go dey do like pele pele. Pele pele, you go dey pet them. You know say me, I no like pet. I no sabi pet. My kind of man, I no sabi pet woman. I no sabi pet. So all those kind pele pele, pet me, do me this, do me that. What are you? Who are you doing that for in this generation?